وأحد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama. Innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan dengan perkumpulan kita seperti ini juga nantinya dikumpulkan di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala beserta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraif, wabil khusus Al-Habib Ahmad Al-Habsyi, Al-Habib Fauzi Al-Habsyi, Al-Habib Ibrahim Ba'bud, yang sama-sama kita hormati sahibul majlis Haji Junai, Haji Syamsuri, beserta seluruh keluarga, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kita tentang apa yang harus kita lakukan setelah sholat subuh sampai dengan tergelincirnya matahari. Nah, sampai kita pada pembicaraan, maka apabila sampai sekira-kira satu perempat hari, maka hendaklah engkau perbuat sembahyang duha dua rakaat, yaitu sekurang-kurangnya, atau empat rakaat, atau enam rakaat, atau delapan rakaat. Karena sekalian bilangan rakaat yang tersebut itu tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila sudah sampai seperempat hari, nah, kita hitung semalam kira-kira jam 9 sampai jam 10. Nah, maka berdiri kita dua rakaat untuk melaksanakan sembahyang duha. Itu sekurang-kurangnya. Kalau bisa ampat, kalau bisa lagi enam, kalau bisa tambahi lagi jadi delapan, dan itu nang seafdal-afdalnya. Kalau di dalam manaqib Syekh Samman itu paling banyaknya 12 rakaat, tapi yang terafdal adalah delapan rakaat. Boleh kita gawi sekaligus atau kita gawi bapisah-pisah. Nang lapan rakaat ini nih, boleh sekaligus, imbah dua salam, bangkit pulang dua salam, bangkit pulang dua salam, bangkit pulang dua salam, jadi lapan. Atau kita cicil. Misalnya imbah sembahyang isyraq dua rakaat duha, lalu kaina kira-kira jam 9 pulang dua rakaat pulang, jam 10 pulang misalnya dua rakaat pulang, jam 11 misalnya dua rakaat, jumlahnya delapan. Boleh aja kita pisah-pisah atau kita gabung. Mun dalapan langsung, kada satu kali salam kan? Ulun kada suah pang mendangar, tapi nang boleh itu ampat-ampat biasanya. Jadi ampat-ampat boleh, tapi kalau langsung delapan, Rasanya tuh menurut ulun pribadi kada suah lagi menemui riwayatnya delapan rakaat tersebut. Nang sekali salam tuh. Nah, jadi boleh kita bagi-bagi, mun lapan asa kalawasan tuh, lapan asa panat tuh, lapan asa berat tuh. Lalu kita bagi-bagi dua-dua. Kaina dua rakaat pulang, asa anu pulang badiri pulang dua rakaat, asa anu pulang tuh, dua pulang sampai dalapan dalam satu hari itu, itu boleh. Jadi kalau untuk duha boleh. Nah, berbeda halnya kalau sembahyang witir. Kalau witir itu sakali gawi aja, jangan napa ngarannya dua kali gawi. Imbah isya misalnya gawi witir tiga, lalu kaina pas bangun subuh balum lagi waktu subuh, lalu menggawi pulang tu tiga pulang. Nah, tu kada witir lagi jadinya, jadi genap. Kanapa? Tiga tambah tiga, enam jadinya. Jadi witir itu sakali gawi aja. Tapi kalau duha boleh beberapa kali gawi. Artinya dibagi-bagi dalam waktu duha tersebut. Nah, dua, kaina pulang asa nyaman sudah, asa damai sudah, bangkit pulang dua. Asa nyaman damai pulang, bangkit pulang dua. Itu boleh dibagi-bagi demikian. Nah, jadi jangan sampai kita tatinggal sembahyang duha ini. Karena sembahyang duha ini, ujar Rasul sallallahu alaihi wasallam, mencukupkan kita untuk bersadakah dari 360 persendian kita. Kita baisi persendian itu sebanyak 360 buting. Cucupuan sendi-sendi kita tuh, tu semunyaannya 360. Nang jumlah 360 ini kita diperintahkan untuk basadakah sebagai tanda syukur kita lawan persendian yang Allah berikan lawan kita. Jadi sebuting sendi itu disunnahkan kita untuk basadakah. Amun misalnya sebuting sendi ini kita basadakah 1000, berarti dalam sehari itu kita harus basadakah 360.000. Nah, itu kah? Sabuting tuh, sabuting sendi tuh 1000 kita mengkiparati untuk basadakah. Dan kita baisi sandi tadi sebanyak 360. Amun sebuting sendi aja kita tuh basadakahnya 1000, berarti dalam sehari itu kita basadakah 360.000. Nah, maka mencukupi sedekah dari persendian kita sebanyak 360 ini dengan melaksanakan sembahyang sunat duha dua rakaat. Cukup, artinya sama sudah kita bersadakah atas nama, atas sendi-sendi yang ada di awak kita. Jadi dengan sembahyang dua rakaat tadi, ini sudah mengimbangi kita basadakah dengan diberikan sendi-sendi oleh Allah sebanyak 360 tadi. Nah, makanya sembahyang duha ini adalah sembahyang yang menjadikan orang tersebut sehat, dijaga dari berbagai macam penyakit. Kenapa? Karena sendi-sendinya ini disadakahi setiap hari dengan dikiparati sembahyang duha tadi. Nah, jadi sendi-sendi kita nih, nah, kawa balipat segala macam ini, ya kah? Dengan apa tuh? Dengan kekuasaan Allah tuh sendi-sendi kita nih. Ya apa tuh? Unik jua di dalam tubuh kita nih, nah. Jakanya kita tuh kada ada bisi sendi, kaya rubut kita berjalan. Nah, ya kalo tuh? Tapi karena ada sendi-sendi ini lalu lentur. Nah, itu setiap hari diperintahkan kita mensyukurinya bersadakah atas sandi-sendi tersebut. Nah, lalu dengan dua rakaat sembahyang duha itu cukup mengkifarati untuk bersadakah tersebut. Nah, tapaulannya pulang, sembahyang duha ini adalah sembahyang di saat matahari sedang naik. Maka bagi nang bausaha melaksanakan sembahyang duha, maka insya Allah rajakinya tambah naik. Bagi penuntut ilmu melaksanakan sembahyang duha, maka ilmu dan darajatnya tambah naik. Pokoknya ini tafaul, dengan naiknya matahari tersebut, maka usaha kita, profesi kita, apapun yang kita jalankan, itu tapaulannya akan menjadi naik dengan mengerjakan dan melazimkan sembahyang duha. Maka pulang tuh sembahyang duha tuh doanya, lihat nih. Bilang nang kaya bepaksaan minta lawan Tuhan nih, ya kan? Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu. Ya Allah, mun rizki ulun ada di langit, ya Allah, turunakan. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Amun ada di bawah tanah, kaluarakan. Wa in kana mu'assaran atau mu'assiran, jika sulit rajaki ulun ni, fayassirhu, maka mudahakan. Wa in kana haraman fatahhirhu, mun rizki ulun tu haram, barasihiakan, suciakan. Wa in kana qalilan fakatsirhu, amunnya sadikit, banyakiakan. Wa in kana katsiran fabarikhu, amunnya banyak tuh, berkahiakan. An kayapa tuh sembahyang duha nih, doanya tuh nah, bilang napa lagi tuh, bilang kaya bepaksaan tuh pang lawan Tuhan minta. Mun ada di langit, Tuhan ai turunakan. Mun ada di bawah tanah, kaluarakan. Amun ngalih, mudahakan. Amun jauh, parakakan. Amun haram, suciakan. Nah, kayapa lagi ta? Langkap sudah doanya. Kalau kada salah, ini doa para ulama. Nggih. Karena tidak didapatkan di sini pun tidak disebutkan ada doa Nabi setelah sembahyang duha. Nah, jadi mungkin itu adalah daripada para ulama. Yang jelas setelah sembahyang apa namanya duha itu kita sunat beristighfar. Istighfar yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Allahummaghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Nah, itu dibaca sebanyak 100 kali imbah sembahyang duha. Itu yang datang hadisnya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon, itu dari ulama tuh. Karena di sini pun tidak disebutkan adanya doa tersebut. Nah, jadi itu adalah doa yang dianjurkan yang datang dari para ulama. Nah, jadi apa namanya, sembahyang duha ini adalah sembahyang minta agar kita itu dijaga daripada kepakiran dan kemiskinan. Kita urang baiman ni mun sawat miskin, sawat pakir jua, dasar kita kada mau baamal, dasar kita kada mau melakukan napa tu anjuran-anjuran yang mana di situ terdapat banyak untuk menghilangkan kepakiran-kepakiran. Ini di antaranya sembahyang duha ini adalah menghilangkan daripada kepakiran. Tapi jar aku bapuluh tahun sudah mengamalkan sembahyang duha ni, kada sugih jua. Ah, ini kan artinya dihilangkan dari kapakiran tu, ya balum tentu sugih jua. Tapi yang jelas ada pakir dahulu. Ya kan? Baca surah Waqiah itu juga menghilangkan daripada kepakiran. Tapi jangan baanggap kaina aku ja sudah maamalakan Waqiah ni bapuluh tahun sudah kada sugih jua lagi. Nah, tu lain lagi. Nang penting kada pakir. Nang penting kada miskin. Mun sugih, nah berarti itu bonus saja. Kada sugih, ya berarti kada pakir, kada miskin tadi tu. Bakacukupan. Nang ngaran pakir itu gawian sehari, ulihan misalnya tuh 50 ribu, pengeluaran sehari 100 ribu. Nah, di bawah daripada 50 ribu tuh pakir. Orang nih misalnya pengeluaran anggap 50 ribu. Dalam sehari inya berusaha hanya mendapatakan kada sampai 25 ribu. Tuh ngarannya pakir. Di bawah separuhnya. Nah, bisa 20 kah? Paling tinggi misalnya 24 ribu sehari itu. Padahal pengeluaran 50 ribu, itu pakir. Sedangkan miskin itu pengeluarannya 50 ribu jua misalnya tadi tuh. Tapi inya bausaha dapat hasil lebih daripada 25 ribu. Tapi kurang daripada 50 ribu. Nah, artinya dalam sehari itu inya misalnya tuh mendapatakan 30 ribu, nah tuh ngarannya miskin. Dalam sehari itu inya mendapatkan 40 ribu, nah tuh ngarannya miskin. Karena tadi standar inya pengeluaran sehari 50 ribu. Maka apabila orang ni maamalakan sembahyang duha nang kaya ini nah, maka dia tidak akan terkena fakir dan terkena miskin. Kada ditimpa kafakiran dan kada ditimpa kemiskinan. Nah, artinya napa tuh? Pangaluaran tuh cukup pas-pasan. Ya kan? Pas-pasan gitu. Jadi hari ini dapat 50 ribu, habis untuk pengeluaran 50 ribu sehari jua. Nah, tu ngarannya sudah dianggap kada fakir lagi, kada miskin lagi, tapi kada kawa dibilang sugih tadi tu karena balum bakalabihan. Tapi nang nyata dulu tertutupi dari kafakiran dan kemiskinan. Di hidup pas-pasan tu itu sudah dianggap kada fakir dan kada miskin. Apalagi pas-pasan mahalabiu, nah tu bagus lagi. Ya kan? Handak baumrah, pas duitnya ada, kawa baumrah. Handak baulah rumah, pas duitnya ada, nah kawa maulah rumah. Handak kawin, pas duitnya ada, bibiniannya pas ada jua. Nah, tu pas-pasan tarus. Tu pas-pasan nang bagus ni, ya betul. Kalau bahasa halabiunya tuh, hidup ni kada usah basugih-sugih, hidup ni pas-pasan, gin nyaman sudah. Dikiranya tadi tuh ya kota. Pas-pasan nang kaya apa? Nah, jadi pas-pasan, handak ini pas ada duitnya, handak itu pas ada duitnya. Nah, tu nyaman pas-pasannya tuh. Kada bangalih-ngalih ya kota. Jadi orang-orang yang melaksanakan sembahyang duha, maka itu akan ditutupi dari kefakiran dan kemiskinan. Artinya dia kada akan fakir dan kada akan miskin. Nah, jadi sembahyang duha ini sembahyang penarik rejeki. Jadi tadi itu banyak sebenarnya anjuran-anjuran yang mana fadilahnya itu menghilangkan kefakiran dan kemiskinan. Mun sawat kita ni fakir, sawat kita ni miskin, dasar kita kada mau baamalan. Ya kan? Sembahyang duha penarik rejeki. Baca Waqiah tiap malam atau tiap hari itu, maka itu juga penarik rejeki. Setiap masuk ke dalam rumah lalu baca Bismillahirrahmanirrahim, apa, Qul huwallahu ahad tiga kali, itu penarik rezeki jua. Baca istighfar itu di antaranya penarik rezeki jua. Nah, banyak amalan-amalan nang menarik rezeki sehingga kita tuh terbebas dari kefakiran dan kemiskinan. Tapi mun sawat kita fakir, sawat kita miskin, dasar kita kada mau baamalan tadi tuh. Jadi sembahyang duha ni di antaranya sembahyang untuk melancarkan rezeki. Nah, jadi ibu-ibu tuh, Bu, ya tuh mun laki begawi tulak saurang di rumah kada papa ulahan. Baik sembahyang duha, nah badoa, doakan laki jua, mudahan laki ni mudah dalam bacari. Ni laki bagawi saurang nonton apa ngarannya, nonton TV, nang ditonton tu pulang tuh gusip manggusip pulang tuh. Nah, tu kada baik tu tuh. Laki lah am tuhuk mancariakan duitnya. Mun kada papa ulahan, baik sembahyang duha, doakan laki tu mudahan muda, mudahan banyak duit, mudahan apa tu ngarannya, kada dipakirakan dan kada dimiskinakan. Kada ja, mun kudoakan ja sugih bisa balaki, bisa babini pulang lakiku ni, biar ja nang kaka ini hidupnya. Nah, tasarah pian aja tuh, ya Allah. Ya Allah. Nang penting didoakan tuh sakira laki tuh nyaman bacari. Jangan hanya bisa mahabisakan duit aja. Oh. Kan bibinian ni bisanya mahabisakan duit aja, tapi kada bisa mambantui laki tuh. Nah, jadi sakali-sakali tu laki bacari, saurang di rumah, sembahyang duha. Laki misalnya tu kada kawa jua sembahyang duha sudah karena gara-gara bacari tadi. Nah, saurang barang sebagai pengganti laki tadi tu untuk badoa, apa, sembahyang duha, badoa mudahan lakiku ni dimudahkan dalam bacari tersebut. Nah, jadi itu sembahyang duha. Di antaranya tadi adalah menarik daripada rezeki, dan di antaranya tadi juga adalah menyehatkan badan. Karena apa? Karena tadi seluruh persendian kita ini, mun kita syukuri dengan bersadakah atau dengan gantian sembahyang duha, maka insya Allah persendian kita ini pacang kuat, jadinya pacang baik. Nah, lalu persendian kita ini menjadi baik, maka dengan baiknya persendian kita, maka insya Allah jadi sehat. Nah, jadi mensehatakan jua. Dan pulang tuh sembahyang, apa namanya, sembahyang duha itu kan waktunya waktu baisukan, nah, nang patut untuk baulahraga. Kita sebagai orang baiman tuh kada parlu bukah-bukah lari-lari nih, tuh. Cukup kita sembahyang aja tuh. Itu sebagai olahraga kita. Mun orang pagi-pagi tuh kan bukah jalan, bukah jalan, apa namanya, jogging kan. Nah, kita kada parlu nang kaya itu. Tajungkang ruat aja sembahyang itu menyehatakan lawan kita. Daripada jogging bukah-bukah, apalagi nang tuha-tuha tu kan kada diberiakan lagi bukah-bukah nang kaya itu. Kanapa? Karena jantung tu sudah lemah. Amun nang muda-muda tu disuruh bukah, itu masih wajar, masih menjadikan kesehatan. Tapi mun nang tuha-tuha disuruh bukah-bukah jua, itu bisa bukan menyehatakan lagi, malah menambah penyakit jadinya. Nang bagusnya tadi, nah ya jungkang ruat tadi tu nah, santai, Allahu Akbar. Allahu Akbar, rukuk pulang tuh. Dilalawasi sadikit rukuknya. Sami'allahu liman hamidah, i'tidal. Allahu Akbar, sujud. Nah, dilalawasi pulang sujudnya. Itu sebagai bentuk olahraga sudah. Olahraga nang paling sempurna ya sembahyang. Itu olahraga nang paling sempurna. Kanapa? Karena gerak badannya itu seimbang. Pertama dahulu, gerak badan kita ini di atas otak, di bawah jantung. Nang kedua, dalam sembahyang nintu pulang tuh, posisinya otak dan jantung bersamaan. Nang ketiga pulang, posisi otak lebih di bawah dan posisi jantung di atas. Nah, itu kan sempurna sudah. Kita baisi jantung. Jantung ini memompa darah sampai jaringan ke otak kita di atas. Mesinnya di bawah menyampaiakan sampai ke atasnya ini. Nah, tu mesin tu sedikit, apa namanya, berat dalam bekerjanya. Kenapa? Karena memompanya ke atas. Jaka manurunakan ke bawah nyaman, ini mamompa ke atas. Nah, jadi jantung kita ini mun dalam keadaan di bawah, jaringan menyampaiakan ke jaringan-jaringan otak ke atas, tu jantung tu sedikit, napa ngarannya, sedikit keras dalam bekerjanya. Tapi ketika rukuk kaina, nah, maka posisi jaringan otak kita lawan jantung tu seimbang. Itu sudah memudahkan lawan jantung untuk menyampaiakan apa? Menyampaiakan Darah tadi tuh, aliran-aliran darah tadi sampai ke jaringan-jaringan otak tadi tuh, tuh lebih memudahkan. Nah, apalagi dalam sujud pulang. Maka posisinya jantung di atas, jaringan-jaringan otaknya di bawah. Nah, ini nyaman nih menumpah ke bawah aja lagi, menumpahkan ke bawah aja lagi. Karena apa? Karena jantung mesinnya di atas, sedangkan jaringan-jaringan otaknya ke bawah. Maka itu tanyaman tuh jantung di dalam menyalurkan darah sampai ke jaringan otak. Tihi ja kita mun sujud tuh kira-kira sampai 10 menit. Bangun ya, asa ada kerasaan kita, kerasaan lah ya kan. Nah, itu kan dari apa namanya, dari aliran darah kita yang asalnya apa, nang kita becagat nang kaya ini, di jantung ini memompa ke atas. Ketika kita basujud nang kaya ini, jantung tuh tinggal maalirakan aja lagi langsung ke jaringan otak kita. Nah, ketika kita bebangkit pulang, tuh jantung tuh terasa napa? Terasa berat lagi pulang, memompa ke atas. Nah, lalu kita asa ada kerasaan itu. Kerasaan itu tuh. Bawa aja sujud 10 menit gen. Ya kan? Bawa sujud tuh ada kerasaan di dalam apa tuh? Dalam kepala tuh asa kariang-kariang, nah, kada tahu jua napa sambatannya itu. Pokoknya bawa aja, cobaakan ya, ya kan? Sujud lawas-lawas tuh, apalagi sampai seperempat jam nah. Nah, tuh ada kerasaan di situ. Karena apa? Karena perubahan posisi jantung tadi taka bawah, sedangkan jaringan otak taka atas. Nah, jadi sembahyang ini merupakan apa namanya, kesempurnaan di dalam apa tuh, posisi otak dan apa, jaringan otak dan jantung. Nah, sehingga ini nang diolah dalam sembahyang. Makanya tuh sembahyang tuh menyehatakan. Kenapa? Karena gerak badannya itu seimbang. Apalagi pulang kita lakukan di pagi hari, di waktu duha tadi tuh. Nah, ini tambah menyehatakan. Kita tarusakan. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka jikalau engkau handak simpunkan atau ringkaskan atau simpankan lah tadi lah, apa handak engkau simpankan atau ringkaskan kepada dua rakaat jua, inilah lafaz niatnya, usalli sunnatad duha rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Nah, di dalam Allahu Akbar itulah kita maandak niat. Maka baca olehmu pada rakaat yang pertama kemudian daripada Al-Fatihah, wasyamsi waduhaha. Dan engkau baca pada rakaat yang kedua kemudian daripada Al-Fatihah, wallaili idza yaghsya. Nah, lalu ini kadang jadi alasan. Aku ja handak ai sembahyang duha nintu, tapi surahnya kada hafal. Ya kan? Karena nang disuruh di sini adalah wasyamsi waduhaha dan wallaili idza yaghsya. Itu secara afdhaliyahnya. Amun kita kada bisa, kada hafal, barang aja ganti nang mana kita hafal. Sakira kadada alasan lagi tuh, aku ja handak ai sembahyang duha nitu, tapi surahnya kada hafal. Jadi mun kada hafal wasyamsi waduhaha lawan wallaili ini, cari nang mana nang hafal. Mun istilahnya tuh kadada nang hafalnya jua, asal Fatihah baca, rukuk ha lagi kada papa jua ha. Karena tadi surah tuh kan sunat tuh ja. Nang wajibnya ja baca Fatihah nitu. Mun sudah baca Fatihah, nah kada hafal nang lain, rukuk ja kada papa. Artinya tuh kadada baalasan lagi handak kada sembahyang duha. Aku ja handak ai sembahyang duha, tapi Fatihah kada hafal. Tu nyata kada suah sembahyang nang itu. Katanya kada handak lagi ya, terus kada suah sembahyang. Nah, jadi duha ini nang afdalnya wasyamsi waduhaha. Mun kada hafal tadi barang aja, qul ya qul huwallah kah. Mun kada hafal. Tapi ja aku kada qul ya qul huwallah ni gin tabulat bulik. Nah, barang aja tadi tuh nang mana nang kawa. Ya kan? Nya qul ya tuh kan mahirip-hirip jua tuh. Kadang-kadang bisa kada tatamu lakum dinukumnya nintu nah. Ya kan? قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد. Nah, tabulik-bulik itu aja. Ya. Makanya di imam nenek. Imam baca kulya tabulik-bulik. Baimaman batiga, makmumnya batiga. Saikung jadi imam, nang dibaca kulya qul huwallah. Kada batamuan. ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد. Tabulik-bulik. Ujar makmum di balakang, lakumakan lagi imam ai. Ya kan? Nang di balakang ni baucap, lakumakan lagi imam ai. Ujar nang di higa, kada boleh menagur nang itu, batal sembahyangnya. Ujar nang saikung pulang tuh, untung aku kada umpat menagur. Nah, sama jua pada bapandir, batal sabarataan sembahyang. Gara-gara imam lakum dinukum, jangan ada tatamuan. Ya kan? Nah, kada hafal tuh, nang mana nang hafal? Mun kada hafal jua kulya qul huwallah tuh barang aja. Imbah waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu Akbar. Bisa jua masuk surah jua kita. Masuk ayat jua. Imbahnya tuh pulang tuh. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Ayat. Nah, jadi ini sembahyang tarawih kada sampai 10 menit tuntung, ayatnya nang ngintu-ngintu aja. Ya kan? Waladdallin Yasin, waladdallin Nun, waladdallin Alif Lam Ra. Nah, ya kan? Kada sawat 10 menit tuntung baca apa tuh, sembahyang tarawih tuh. Nah, jadi kada ada alasan mun kita tuh kada handak menggawi sembahyang duha ini. Nah, alasannya nang iya kulir tuh pang sudah. Nah, jadi mun kawa kita bisa baca wasyamsi wadduhaha dan wallaili idza yaghsya. Wallaili ini jua hati-hati jua. Bisa taka sabbihis. Tuh hati-hati, ya kan? والليل وضحاها والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى. Nah, hati-hati tak? Mun وسيجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Ai taka Musa. Ya kan? Nah, itu hati-hati jua sambungannya tuh, simpangannya tuh, ya kan? وسيجنبها الأشقى. Tuh taka sabbihis. Amun وسيجنبها الأتقى, tuh taka wallaili. Nah, jadi hati-hati tak. Bisa jua pulang sembahyang Jumat tuh jadi imam. Nah, dibaca sabbihis harus taka wallaili jadinya. Tagabung takaduanya. Nah, jadi tuh وسيجنبها الأشقى. Nah, tuh apa tuh sabbihis. وسيجنبها الأتقى. Nah, itu berarti adalah wallaili. Nah, jadi hati-hati tuh. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Nah, itu wallailinya. Wasyamsinya apa ya, hafal lah. Insya Allah hafal aja tuh, wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghsyaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man tazakka qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Nah, ingat katuju nih, qad aflaha man apa tuh, tazakka tuh, berarti tuh zakkaha dengan tazakka tuh bisa takanu jua tuh, sabihis jua kan pulang. Zakka wa qad khaba man dassaha. Kadzabat Tsamud bitaqwaha idz inba'atsa asyqaha faqala lahum Rasulullahi naqatallahi wa suqyaha fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama 'alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha wa la yakhafu 'uqbaha. Nah, jadi tu wasyamsi wa duhaha, qad aflaha man zakkaha. Karena mun apabila qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Nah, takasabihis pulang simpangnya. Tuh hati-hati tuh simpangannya. Sama Yasin kaya itu jua tuh. Yasin itu wa ayatulnya tuh tiga buting. Nah, ini ingatakan tuh wa ayatulnya susunannya. Amunnya kada ingat susunannya, bisa kada batamuan malakatu qolnya jua tuh. Wa ayatul lahumul ardu, wa ayatul lahumul lailu, wa ayatul lahum anna hamalna. Nah, jadi itu tiga nang ini harus diparhatiakan. Karena bilanya wa ayatul lahumul ardu, lalu wa ayatul lahumul lailu. Nah, karena pulang nang katiga wa ayatul lahumul ardu pulang, tabalik pulang, panjang pulang bacaannya, kada batamuan malakutu qol tadi tuh. Sama jua lawan apa tuh ngarannya? Sama jua mahapal apa tuh? Mahapal Waqiah tuh. Apa tuh? Nang mahirip-hirip tuh, ada mahirip-hirip. Apa tuh? Nah, ingat lagi. Loading sedikit nah. Nah, ingat ini aja tuh, ada mahirip-hirip tuh di mana tuh, di Waqiah tuh ada juga tuh mahirip-hirip nih tuh. Nah, itu tuh harus hati-hati tuh bacanya. Ja'alnahu ujajan. Nah, apa tuh wa ja'alnahu ujajan? Apa tuh? Apa? Hutaman dan ujajan tuh. Nah, tuh ada bedanya jua tuh. Napa awalnya nih tuh? Ujajan dan hutaman tuh. Ah, kada usah mikirakan tuh, sampai Isya dulu dah, ya lah. Itu aja kan dulu, kaina kita sambung bahasan. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط.